uthe uqala ukuquestion uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wabe sithi General uyamthanda yini uTupac ndiyibona ihleka kancinci yami masithatheni ngoba ngupart 2 wethu lona wetestimony kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi bahambile mos baye lunchini netemva kwelunch ke ngoku kucela mos ngendlela bendibona ngayo bebexelela into yoba bazodila nalo mcimbi wezitsholo ezijonge ngakuyo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukwenza before kuzangena kumcimbi wequestioning ngoba siyarephapha ngoku hayi ke kungena kumcimbi onokwenza nezitsholo zokwenza nama-slash funds ngoba naye mos umane kutsholwa into yoba udla imali ye-slash fund hayibo hayi ayitsho into yoba akho kwamali enokwenza nayo mna ngento ze-slash fund phofu ke ukuthi bamqale ngento ethi ingaba unayo i-clearance certificate na athi ayanayongo yona kodwa ukuyenza wayiqala umcimbi wakhona qha because abantu abanee-powers abanee-authority le phezulu babhlokha into efana naleyo but yena nje wangena wapasa yonke into kwakumele kuyenzile xa sekubeni into yoba ku-issuwe i-certificate kwenqi babhlokha ke ngoku abatheni abangafundi into babe nazo but nje yena hayi uyambona into yoba yindoda engenaxhala uba ayinazi i-fingerprint bars zami ndingenza nje into endifuna ukuyenza so bambuza ke ngalo nto ye-secret funds account wabe sitsho esithi hayi yena akazani namali akana-access ye-slash fund waze watsho wathi nguye mos lona wasixelela into yoba umnozakuzako ongasekhoyo uNathi Mthethwa wenzelwa amabonda uformer president Jacob Zuma wenzelwa ama-swimming pool yonke lona but nje yini access akanayo and umuntu omane esiza nalento nguPholo Solomon wathi futhi yambhida into kaPholo Solomon and yena nje ngendlela kakhuliswe ngayo akazathande ncama ukuthetha into ezisinakho okanye athethe kakubi ngabantu abadala ngoba uthe efika uPholo Solomon wambona nje into yoba sisiaramesi ufike nje xoxoma bebona nje into yoba ayi apha hayi bafethu ayishaya maseyiphansi so yinto nje ngathi njalo ayithethile ngoPholo Solomon but nje udiscredithiwe mos already uPholo Solomon ayisekho into yakhe kukuthi into nokwenza noMinister Senzo Mchunu bafethu ne in as much as kwayena uGeneral ne uyawakhipha amagama athi akho nto engabe iphathisa ncam elinka uMinister Senzo Mchunu kuma-cartels but he was an enabler kukhona apho kuvela khona nento yoba laa mcimbi wala disbandment letter eyathunyelwa njengoba oBrown Bukhothi kwabonakala ingathi ngabantu abayazi prior xa ithunyelwa cosmos yasuka kuMinister Senzo Mchunu ingathi yabheka kuma-secretary nako Nkabinde apho ama-chief of staff kukhona ne-private email ekwaya kuyo waze wawakhipha amagama wathi hayi sithi naba sijonge ezitweni zikaMinister Senzo Mchunu sibone into yoba heyi iyadilitha le ndoda ayidlali kodwa nje ndatsho mos dinga uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into yoba nedilithiwe siyakwazi ukuyi-retrieve hayi bafethu akayimiyekanga uKhethi Matlala noGeneral Sinona ngendlela ababonakala ngathi banobugulukudu nje obuthile obungathi buserious hayi ke bafethu andithethi mos sengezinye iziphathi ndizitshilo kuphathi 1 andithethi ke ngoSteve Mutsumi bafethu kukhona enye ifiga mani ebebana bedebate ngayo kwaze kwangathi bayaluza into yoba mabayibize uGeneral Khan bafethu kunento ethethekayo ngoGeneral Khan kubephi kuthethwe ngama-drugs uze uthe xa kebuzwa futhi ngoGeneral Khan naxa ebuzwa nini nangoFadel Adams xa ethetha ngabo unento erefera back kuma-drugs ibe iquestion ingathethi ngama-drugs uba nawo amagama athi nizibuzeni ezinye izinto kumele nizibuze zona ii-drugs xa kufikwa apho zithathwa khona zibhaqwa khona ziyathathwa ii-drugs kuthiwe zizasuka ko-forensic ikhona ingathi umrabaraba udlalwa even before ziyofika kuma-forensic and even nabo xa besenza betesta abathesti zonke eziyana nalo mlahleko kwama-drugs lona hayini bafethu hayi uthethile ngawo into uFadel Adams ebengekho ekuseni waba nawo amagama uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into yoba ebenqoneni into bebeke khona hayi bafethu akubanga kudala kwathiwa nakho kungathi yabonakala uFadel Adams nakho uhleli ngathemba Sikhosana hayi bafethu uthe nje xa kefika kwimicimbi efana naleyo ndambona into obumthathe nje wamthi khutshu wabe sitsho sithi nezicase akahambe ezivula ehambe evulisisa nabantu athi usuke eCape Town weza ko-Gauteng wayovula ko-Soweto because iSoweto ezithanda hayini it is because unabantu akasebenza nabo eSoweto bekengeke asuke umzekelo xa keflayele kukhona iLanzaria kukhona i-OR Tambo zikhona i-police station eziseduze zipha yinto nemenzi baze eSoweto hayi kuba yena uyayithanda iSoweto hayi bafethu umthathe wamthi nje wamlahla under the bus hayi kubuziwe ngala mcimbi lowana onokwenza noGeneral Shadrack Sibiya into yoba ithini indaba yakho noGeneral angeke nje niphinde nje nivane hayi uyambona nje futhi into yoba hayi ngeke baphinde bavane because wayetshilo mos wathi nje i-criminal nje ngeke yenze iphisi nje nantoni i-police officer ngeke yenze iphisi nomgulukudu ubuziwe ngoba nangoku usabhelieve into kuGeneral Sibiya ngumgulukudu wathi without a doubt
wathi kwinto esasizivile nento ezimane zivela kuyo yonke into eyenzakalayo, it cannot be into yoba kayomgulukudu ungumgulukudu. Bafethu, phansi kwalanto esithethile ke ngoMinister Senzo Mchunu naye owafuna ama-affidavit ndisiphathathile ezinye iphathi khanenzela into yoba uba umntu kukhona efumana le iphathi angalahleki incama, into yoba sekunezitsholo zoba uMinister Senzo Mchunu kwafuneka kwakhona ii-calls ezadlalwa apho i-conference call ezazi zithi uKhethi Matlala makathi akamazi uMinister Senzo Mchunu. Hayi bafethu khanindiyekeni. Bafethu, sibuye ndithezama ukuthi nje gqabagqaba ngabantu akathethe ngabo before ndizongena kulo mcimbi we-questioning, because from part 3 wam ukuya phezulu sesidila ngomcimbi wama-questioning, ayikho into angayithethanga. And bafethu, xa sendithetha ngemcimbi we-questioning kuthi nje qatha lo nguNomvalo sekephazamisa uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi senento akafuna ukuyigqibezela apha, akafuna ukuyithetha. Heyi, okay. Ithethwe ke yonke loo nto leyo. So nje uzamile nje ukuyiclear into yoba nje nakananto okwenza ncamu nemali ze-intelligence. Bonke abantu one by one watsho uba hayi onto ngabantu nje abasoloko nje bezenza ngathi bane-information yezisira zibe zingekho Brown Bukhotsi aba. Hayi weza nje ngabo bonke. Laa mcimbi lo wana ukhumbula i-boys trip, uthatshile noku-boys trip ngendlela kathetha ngayo uthi hayibo yena according to yena njengoba wayetshilo na prior basuka apho babesuka khona vele injongo zabo ukuthi baya straight to Minister Senzo Mchunu. Leyo ukuthi baqale benza ama-rai baya kuma-boys trip kungathi bayothini ayikho nje into efana nalo. Wathi luckily imoto wayeyisebenzisa ine-track. Uyabakhulula ii-members ze-ADO committee into yoba zingahamba nje ziyojonga i-tracker. Basuka apho babesuka khona baya straight apho babeya khona. Ndaze ndatsho okanye ke kuma-boys trip inoba laa mini leyana uyayiphazama nje kancinci nje uphazamisa nelinye ilanga okanye unkabindi. Bafethu andazi. Bafethu xa kugqibile ke ngoku ngena uxola kwi-questioning. Xa kangena uxola kwi-questioning uthe vula umlomo wathi General ngabe uyamthanda yini uTupac? Wathi uGeneral hayi uyamthanda. Wathi kutheni wathumelela uGeneral Sibiya nje i-message apha ngepha kwi-AMs engathi yamgrogrisa nje ngokuthi nje ndizaba slicer one by one belele ebusuku. Athi hayi noba ngayiwe efonini akazange nathumelela i-message, akayithumela. Wayithumelela uSearch Nkosi, yile ke phofu ibifundwa apha kuMadlanga Commission le ethi the last motherfucker breathing. Yiyo nje i-lyrics zikaTupac yena akazaziyo. Hayi ezezinye hayi ngaphandle nje uGeneral Sibiya warida in between the lines ene waqhubeka wamamelana nengoma. Hayi sekuye yakhe le phansi koba ke uSearch Nkosi ubonakale moseyithumelela oMutsumi le message kaGeneral Mkhwanazi aphinde nini ayithumelele kwa uGeneral Shedrack. Uyifumelaphi uGeneral Sibiya? Hayi ke bafethu andicindi ngathethi ngoNomvalo. uNomvalo uza naye kube khona ke nalapho ke sike mbuza khona into yoba ithini lento since because mina wathi xa uthetha yonke lento ndafika into yoba yo vula i-can of worms lo muntu lona uzibizele nje inyosi ezikude naye ithini nje awukahlukunyezwa uphila njani nefamily yakho ayikahlukunyezwa kule nto yenzakalayo na wathi hayi kona impilo akasayiphila hayi safana naqala kasakwazi ke kuma-restaurant njengayo umuntu wonke bekeqela ukuya ukubona so impilo yakhe nje vele yona uyayibona nje basesichengeni nje sesichengeni wakhona iphathi akanichaza ngayo wathi nje omnye sisho ba usabela impilo nokufa nani wathi hayi ukufa into abangayosabi yena ubuChristian asuba ngumuntu onobuChristian ngaleyo ndlela akakusabi nje ukufa kuba nama-Christian labathi bayathandaza bayakosaba ukufa hayi ukufa akakusabi ngoba deep down uyazi bavele indlela yethu inye ayikho enye isiphetho sempilo yomuntu namnye ephi yileya qhanabani ocinga into ukwenza into efana naleyo hayi bafethu asheshe enasazi story sakhe so uthetha lonto leyo uyam-interrupta ngapha uNomvalo madoda ngiphazamisile uNomvalo ungenile nakumcimbi lo kanto kaKelvin bafethu uKelvin uchukumisa into engachukumiswa kulaa nto leya because uthi yena wayengamazi uKelvin uqala ukumazi uKelvin ngoba uKelvin athethe ngaye so nezatsholo zoba yena bewusoloke laqalane landelana noKelvin bekengamazi eyona case yena ka-involve kuyo efaka uKelvin yile ya recent apho bokuyoseshwa khona ama-properties wakhe and this is after bebaninzi abantu abasebenzela uKelvin abaye bamxelela izinto bekengazazi yena uzibizele nje inyoka ibikude naye le seyikhona inyoka izomluma uthethe nje into efana naleyo bafethu siyeza ngopart 3 apho sabe siqhubeka noba sesirepapha ke ngoku i-questioning yababanye bonke because right after kuqale uxola walandela uNomvalo after uNomvalo etshilo ke phofu into yoba uyamazi uKelvin after uKelvin kwangena uShongwe sizaza ngoShongwe access the secret fund
That is at paragraph 73 of Mr. O'Sullivan's statement. What does he say on the paragraph He specifically? says that you are not permitted to access the secret fund without security clearance. You know, Police What is is your an old comment? man. And I mean, as a Zulu man being cultured from the rural areas, it's not going to be a good thing to speak bad about an old person. He was fragile when I saw him sitting here. He's an old man. But the things that comes out of his mouth is problematic. Serious problematic. I'm prefacing the response to your question that how does he get to know about these things as a civil servant? That's a start. But number two, I do not work at crime intelligence. I don't get involved with secret fund at all, zero. In a matter of fact, when I was acting in 2011, 2012, the Joint Standing Committee of Intelligence only got to see me on passages. The first time I ever walked into the office here of the Joint Standing Committee of Intelligence, it's now after this whole saga of July 6th. Before that, I never interacted with them because it's not my role. It was never my role. I respected that the head of intelligence is the one that must account there. Head of intelligence is the one that must control the farms. Head of intelligence is the one who must run the operations of intelligence. I've never been involved with secret fund account. I've never done it. And I said to Jaru Kumalo, maybe inviting the committee, talking to your colleagues at JCI, because he speaks about a 30 million rand worth of vehicles that were bought, and he calls it luxury cars in 2012 when I was acting. Those vehicles are the sedan, small cars that were bought for operational members. The sedan, the luxury vehicles that he mistaken with are the luxury vehicles that I collected from people that were not supposed to be driving. Generals of the police, Q5s, the late Minister Mtetwa, the ML with a wheel at the back. A whole lot of those cars. I took all those, I gave it to Task Force and TRT because they were used. Luxury cars were bought, used by people that are not supposed. Then we took the money and we bought it for the operational members on the ground. So he's been fed information, but he interprets it wrongly. General Mkonazi, good afternoon. Sabona. Do you love Tupac? Second, Do you love Tupac? do I love Tupac? Yeah, Yes, I do. you do. Yeah. Why did you send General Spear a song that says we'll kill them at night whilst they are sleeping? I did not send it to Sbe. Isn't it too? It is Shabir. now me understanding that the person whom I had sent that song to was Sergeant Nkosi. Sergeant Nkosi sent it to both No. Steve Mutsume and Spear. Sergeant Gose says you sent him a song that says last motherfucker standing. Breathing, sorry. Then the other one you sent either to Shibiri or Spear, I don't know, but the Spear was complaining about it. That you send people midnight songs that you'll kill them at night while they are still sleeping. No, I did not. He can show you his phone. I did not communicate with Spear and send him anything. So But you he- did he send might the be reading something from somewhere. What I believe he might have read or listened to the song that I sent to Nkosi, because Nkosi looks like Nkosi did send it to him. Okay. No, that was in passing. Yeah, he's a good artist. He was a good artist. Chair, So since the explosive revelations you made, how have you been surviving? Yeah, well, I said before, and I will say it again, we all shall die. And nobody will live forever. It depends how you die as a person. I'm not much of a Christian. Christians tend to be afraid of dying a lot, and yet they pray. But I'm not necessarily worried about dying. If death gets me, it will get me. That's why I can still walk out here and play with explosives. That's why I can walk out here and do skydiving. That's why I can do, because anything can happen there, you can die. That's why I can still fly from one point to another, not being worried that the airplane will crash. So death will catch us all. But I must say, honorable member, that this action of the 6th, I took a conscious decision that I will stand for the truth, knowing that indeed my family is going to be affected.
I can't easily walk around anymore with my children and enjoy sitting in a restaurant and having a meal because people comes to you. You can't go and participate in any other place where normal human beings go to because people come to you. I'm the person that likes freedom. I don't like to be guarded all the time. That's why I've said, and I'm saying, those who might be planning something, they must move with speed if it happens. Some Because are if they saying, don't, some are saying, General, you did all what you did because you wanted to secure your contracts. You wanted to be reappointed. What is your take on that? no, that is not true. It has never been. When I took the decision to go to KZN is because I thought I'll do my bit and I leave the organization. So the organization approached me in December and say, we want you to stay. And then I had my own condition. First, I had to go and discuss with the family because it was never my plan to stay longer. But understanding the situation that we were in, I had to engage with the family and say, this is the request that is offered by the police. What do we do? And we discussed, and I went back to the National Commission to engage on that one. Hence, I'm still waiting for the decision from the National Commission in that regard. So Okay. it's not me that applies. The law doesn't apply. Once you choose to become honorable chair members, I was sitting as a lieutenant general in the head office. And that employment was going to keep me there until I turned 60. But I voluntarily left that contract. And I took a 5-year contract with not a single cent in addition. I moved, I relocated from Gauteng to KZN because I wanted to come home so I can contribute in the safety of the family around where I live. So that after 5 years when I retire, I can live in a peaceful environment. So me going to KZN had nothing to do with the money or the contract. It was voluntarily. It's unlike a person who applied for the post of being a provincial commissioner. He goes for interviews, he gets a contract, and when a contract is coming towards an end, he wants to extend the contract. For me, it was different. I was a general already at this level in Pretoria for many years already.